Hello guys, phungka hamcho to no hinke hanyo helam sak firo narong nan te kaisa ketal vlogo hinke tabo khunki ko mami cake sanam no nai tongo ang sakawo phungni mairok chabai jora phungkana mami ano call khai ko phaigari hinai hinke ang phai tamo ni nai mase cake sanam no nai tongo da hinke ang nong no pulani simi recipe phunuk mali mane tamo ru o jaga wo phunugi mali ata hinke o jaga tabuk bati wo thok phuli rijak mane sera bijat tai tang kagos bo thok phuli mani pun kagos ti bag lai tongo hingka ma kagos relia hinke bati o simi gana thok bujoto no phuli lebai khata hinke o jaga tamo ru to nong no phunuk mali heda hinke jaga tabuk hingke badam tei kismis rwnai hinke bahaijan rungno semalia mami mo pura first time senamoi tongo da hinke waisa pono senamya ko bo hinke naimana lesinai te hera mukhang ke taste khayai o jaga badam roi tongo badam robai khongka ba hinke kismis rok o jaga suji rok rojak khani saota o mix je ko phunuk tinga dara suji rok rojak khani sao mami hinke tei tamo jano samani sang pogoi thanga hinke ang teisa fur rogo nong no phunuk jodi mami cake sanam ko phunuk phinai da hinke tini to nong no kam ko phunuk malia hinke to phuna nai tongni narakan video no phuna sim pai chak jara dei iko tabuk mor ro bai khang kono box hai resinai da hinke pai khai khonai gi sini cake hinke tabuk pono box hai simi resinai ke nai do godong ke chana mo jungjang mani yango na hari ko slagai se nanya na yak ba e ko mamuli suka Jengkhetini o cake no Christmas ni bagai rawai chalai sinai bazaro go thangai pai chalai lia yango nogo si mami rungui tongo hingka ba haipono first time do baija nongno saimia gaipono ko o cake no rawai sung tini celebrate khalai sinai da hingke ngo cake box jak cake box sini yango luchi rok chana bagai nai tongo te kaisa tamo saimia ang luchi bai 2000 years later. Finally guys naidi ko chini cake wa sibo no ready ingja ge balam simi sunuk jak tongsi do saga wo ge kismis jak no yadan rok je sakara mana amka tola wa thangpai be kata ge no ba je thotok nang jak tong khang ge baija nong no taste khaima lisnai ge tabuk ragrana rabai pai chalai sinai ja jang ge ko rabai pai ke wasin hogos tulong kok toisu ge chalai gana cake rok chabai kha cake rok khobar sai khana wandor rok na cake thok male thokado mane thokja khang ai pun kisa suda pawi thanga ta pula first time se sanama ne bala mami geto phone thoka je pula sanama no naikhang ge cake rok chabai khang ko ang saga phaye wasna dress somoina kha ge ang tabuk town thangna nai tongo tamni bai ka amani logi ama town thangna chauka bo kisa bini ri rok pai ge na ni sauka ba aman logi thangna nai tongo ge ang bo kaisa khamja khang ge pai tu bonai ge yang kalau kebai ge ang mane hai simple kana thangsinai sheloro do asuk mut gari tang thangnani bagai ge ba ma khangro gang kun phun phulya ma khang simi suina kha ang kyang mak subi thanai bala gaman bagai tabo khangge jongi ko raspari bas kang sokpai lekya phungrogo hangka sak satung situngya o jong khoporo kisa di borong khata ka tam sak satung tonga pran tabo ka jong sokpai kha ge amani bagai sweater rai tongo jagawo ama to jem diri ro khamje ga hepa nai tongo tara na saimia amo tabo khara dolai nai tongo yo hain simple khai nai thokjak sukam kaisa 150 ta kumo kalar tongo nai thana ta karo jak suka punang nai ata ge ama songnai tongo borto dana na saimia tabo sung nawa khira goi tang layo koi dhirak paikha ang video khanyan sebagai thangsi o ya o jaga kisa habnai sung gora haboi nogo thangsi nai ta ri pai mani onek no bezalon khara ra habkang ka ba video khanya rok pogoi thangata tabo khono sok paikha sung tam na khanong no phuno gana amukha amani mexi bo duita na khata angkom kaisa omo kaisa nai kamo nini dani omo amani sweater
Hingke tei oro tongo julai patla sa skap hanyong tongo mo pura ekdom tung tongo gam sung nawo gang bo sweater kaisa paike bon puruk liya kom te hanyo sem overcoat hingke tiksa ani ke onyo color ta hingke